Jab. Jab. Jab muna. Jab straight. Jab straight. Layo. Yan. Paulo, sige. Yan. Jab straight na Paulo. Paulo, sige. Layo, layo, layo. Layo, layo. Paulo. Right. Gusto. Jab. Jab straight. Oh. Oh, layo. Oh, yan, oh, layo. Oh. Upper. Upper Paulo, upper. Yan. Jab straight Paulo. Oh, layo. Upper. Upper. Apat. Lima. Sampuin mo pa. Magsawa ka. Oh, jump straight, layo. Tutok. Yan, oh, yan. Okay, yan, oh. Tapakin mo. Sige, para boxing yan Paulo. Sige, kami. Oh, jump straight, layo. Skarte, oh. Si Paulo, yan. Yan. Jump straight, apat. Apat. Sampu. Suntok Paulo. Apat. Yan. Yan. Oh, yan. Yan. Oh, oh, oh. Yan, oh. Yan, oh. Magsawa ka. Lakasa mo. Oh. Oh, yakap pa, yakap pa. Paulo, lakasan mo. Yan. Upper Pau. Aper, oh. Aper, oh, yung muyo ko. Yan, ganyan. Oh, yan, oh. Oh, di ba? Paulo, lakasan mo. Jump straight. Yan. Apat. Apat. Paulo, lakasan mo. Yun, oh. Jab, jab ka, jab, jab. Bigyan mo yung jab. Yan. Yan. Oh, yan. Yan, parang boxing na yan. Jab. Yan. Tawin ka na. Sige lang, hinga ka lang. Hinga ka lang. 10 seconds, di pa tapos. Oh. Dalawat ka natin! Sige, yan na, malapit na. Hey! Pagpapin mo! Pagpapin mo! Kung ayaw mo, matulog ka na. Paulo, jab. Jump, jump, sige. Oh, yan, oh, di ba? Yan. Paulo, lakasan mo. Kasama mo. Guys! Yan. Oh, dali lang. Wala na, hinataw mo na. Kaya ba? Okay, kaya ba? Jab. Paulo, jab. Jab, oh. Yan, oh. Oh, yan, oh. Oh, di ba? Nahilaw, oh. Nahilaw. Yan. Jab straight. Jab straight. Oh. Jab straight. Paulo, jab. Oh, di ba? Tanong, oh. Oh. Dalawat ka natin! Jab, tas kamay. Tas kamay. Hey! Jab ka ng upper. Tas kamay. Oh, di ba? Oh, jab. Jab, oh. Jab. Oh. Jab straight. Oh. Yan. Jab straight. Oh. Jab straight. Oh. Yakap, pagas. Oh. Jab upper. Jab straight. Ano mo? Jab, Paulo, jab. Jab. Wait lang. Kaya. Mataas yung ulo. Yan. Okay, mauna ka. Yan.
Yan! Oh! Oh! Yan! Ganyan ulit. Oh! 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 Sabay, sabay! Oh! Oh! Sabay! Ah! Okay, happy lang pa. Sige pa! Sige pa! Yan na, sundo. Sige na! Yan. Yan! Yan. Yan! Ubusin mo na! Ubusin mo na! Ubusin mo na! Toto mo na! Yung last na yan! Toto mo na! Huli na yan! Sige pa! Oh! Huli na yan! Oh! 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 Sige pa! Huli na yan! Tok-tok! Huli na yan! Ay, sorry, sorry, sorry. For this Okay, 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 okay. the winner by unanimous decision, Joshua Jesus. Congratulations. Okay, okay, okay.